teisi jätkend inimene just paremat. Jah, see on... Tal on kaks nuga kaasas, jääb. Mis ta filmis seda? Võib-olla tõrra filmi, ei pole, maske peal. See on goals. This is fucking goals. Okei, päit tuleks teiselt poolt lõikama. As he fucking should. See on pättust. Pättust. Okei, okay. Vist las ka jooksma.